Aphrangsi pherangke bitung atum aphan ning kangsam pen nelitum ahin kardom pi pajirlo. Tovar kerangkha kali ahok alam abangke pini abangke nelitum labangso tovar aphuthak kepamesenji aphansi nelitum kachesong angdeng kangthur kechenglo. Lasi nelitum erset phrungset kachesong nai aron ave pi apot ma labangso tovar ahokpetlo lipung te lake rat apharman lipu te non amat ke administrative council kechari pen chenglok Assam government atum ta do halatumsi authority do alangtumsi keklem ni arpu. Bonsitame pini kedamtang ningkan nerkep aphrang abangke labangso tovar mesen sitame Jorhat Airport kaselam chenglo pu pen thedung thedung sand gravel kepon dumper nangkachejeng pen ajoksi pini rat sitame lapuson kesung phonang ajoinesi nelitum apor chipi pen nelitum ladak chingrum nangkoklo. Nelitum pini labangso tovar along pamesen ni pu nangkachingrum nangkok sitame nelitum emekkri buring pi apot ma man anuttin sitame methang asai do, methang keklem apor do, non lom ke dak lom sitame hanthor apor do, hanthor ahormu ke chinilo, pini kilik tanglote penap ajor damji pu ahormu kali. Lahai pen matha-et te nelitum methang ta ningjoi sitame nelitum sai jokjesi labangso nelitum chingrum nangkoklo. Lasi ahokpet abangke neli kechengsi sand gravel sangti arlong lapen apar sitame longle kesan abangphu atum aphan neli choningri kangtung. Nanglitum methang aphan chematha thera, rat aphan sitame matha pon pen kanghon kangjinso thepik angdeng nangtum chelakha chepaklang pon pen kevangji apor abangke labangso tovar hilik likbu kedo-an sitame nangtum peklam pon phrui nai si choningri pi apot ma labangso tovar abangke lake Karbi Anglong National Highway, CPM DK Road labangke laso tovar lipak nelitum Silonijan pen Diphu an plathor atovar pinak, lapen laso atovar along keso ke-un-e pen chenglok lo charli osomar lapen methang prekjam prekjang methang asai keklem kedam apor pen kele un-e lahai ilitum kanohok thepik hangjanglo. Non ilitum langnam labangso atovar amohor pen ilitum theklonglo te mekkri buprup. Pini jongsi sorlo atum akeso oso chopathe pen amahang apathekji aphan hospital 108 pen cheponji chevanji le lipung te hospital lele aphrang sitame ilitum kesung chetong nangkok tahai labangso angdeng asi non dolo. Lapen apar sitame osomar atum lo charli osomar sitame labangso tovar kachelengdun un ahut sitame kedam pen sitame hilik langbung langplek langbung kedo pen gari atum dumper atum katangnak pik ajok lang arsi plakpo alangtum school uniform pen amat keter sitame kapaledun labangso ajoine pen paledun de lahai ta dolo. Lasi labangso along jasemet non amat neli choningri pen kapachinidun kangtung lalo. Labangso Deithor pen Romonghat an public department, public work department, department authority atum labangso angdeng kelang abangphu lo Chandra Ingti alangli nahok le do sitame prapjin pen labangso asai cheklem nai labangso chokamar atum do alangtum la langbung langplek abang tho nai. Pi apot ma langbung langplek tholo le pute ilitum lang sitame krengpo arlo karnugi aphan tame achanchens ave. Bainong abang enbom sitame methang lahai hui asai chelang ponpe lili pungte ilitum methang tame ningduk lapen methang sitame chematha pon nai pu angdenglo. Lasi non kevang lang arni an abangke Council authority pen chenglok lapen non Duarbagori local ilitum a-MAC anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along education a-department kekhi bom education EM lo Sir Richard Tokbi sitame labangso atovar aphan Karbi Anglong angkangpi apharman anparta Duarbagori arat aphan Deithor Rongbonghat Hirhiri pen chenglok Panjan Nilip kadokave arat aphan mathara labangso atovar abang alangli tenure ahut mate alangli non kekhi bom angdeng dobom ahut ardi en pen rat joike jok-an jokphun jokjambi aphan alangli ardi enpo pusi ningthelo anpar sitame neli isi choningri kangtung. 17 number Bokajan LAC angkang non ilitum chinilo Doctor Numal Momin alangli ke Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker lo. Alangliphan kedamtang aphong sitame nelitum pahaidunlo. Nelitum labangso atovar rat akesung sitame jokji mene atok ano kachingthur nelitum thekpon longji mene lapen nelitum ningthe pen lahai hui sitame longponpo pu kamatha ajoine alangliphan pahaiponlo phongni aphong. Lasi labangso ateng pen alangli sitame rat aphan mathara Duarbagori pu aphan chot kali labangso Karbi Anglong National Highway labangso chiklothor atovar apharman mathara alangli non government along kecharidun bom ahut Assam Legislative Assembly Deputy Speaker akehai Doctor Numal Momin sitame labangso atovar apharman ardi enpo pusi ningthelo. Lapen kejutsi abangke ilitum kevangjilang ato apor ahut labangso atovar sand gravel kesan, sangti kesan lapen longle kesan jongsi ahir nangtangrak lang, aduk nangyangplung lang, rat kachoningri ateng pen nangklam nangklem pipe bom lang, alanglitum amethang ale aphan chelang bom lang le pute kevangjilang apor abangke rat pen chingvaisi sai angdeng dengpon thupo pusi paklanglo. Lasi neli kedamtang apor sitame lahin lahin madu aphan sitame neli jongponpe sitame tovar abangke neli jok nai rat bang sung nai pu bang matha thera ilitum chinghon seroi pen rat aphan matha pen selam vek nai pusi neli ningje pen paklangpon ingtung. Lasi chorolo nelitum along kaprek kaprek kethe keding na do, alanglitum aphan sitame ilitum lamthe arjupon longji, lasi alanglitum ahin pensi pherangke atum aphan kapapaklangpon thuthe aphan sitame choningri-pon thulo. Tangte akhai nangli mo pen pulo Karbi Anglong Autonomous Council atum aphanta papu ke tangte Jasemet hoi ke nanglitum sel mohordar atum aphansi labangso atovar nangthok phul tha pu, kopi apotsi nanglitum lapu-an set la alanglitum aphan ka-demand lo? Netum ke-demand adim ke lahenlo, alanglitum si bisi koi ke border punon, sand gravel punon, alanglitum si kesang. Ako dumper lok alanglitum. Anke heavy heavy gari mokha. Pusi netum alanglitum aphan choningri nangkoklo. Lapen alanglitum aphan netum je klemri pupu ke netum pupe. Bonsitame tovar abang chebonai pontha. Lahenlo netum choningri pon ke. Lapen delivery punon, non netum Deithor pen Rongmonghat kecheponji aphan ta kesung do. Lasi labang ke netum kechoningri pon mate rat hoi pen abang ke alamthe ke netum lahenlo. Kardom. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen 2018 ladak nong-e kesom dolo, alangli akehai Sir Richard Tokbi ahem arei si nong-e somlo. Sitame labangso nong-e kesong nap asonsi mandetlo. Labangso aphuthak ente nangli pilo puji? Ningduk, laso alam aphuthak ke athe alanglitum laso aphi ta ingtivek le patang ponpedet abang ke. Labang ke ahok alam lo, nangli karju pen neliphan ning arong olo, lapen neli nangkethakdun ta lahenlo je, labang ke netum aphan rat aphan chongthuithedet asonte mesen. Tangte Nilip constituency ke judak MAC chot. Sitame pokali ik thing. Sitame ladak Duarbagori constituency along ke MAC, but, sorry. EM. EM ta man-etlo. Sitame PWD EM kali pu, aphi sitame education EM man-etlo. Sitame ladak Duarbagori constituency along ke langbung langplet si itum kedong nang. Ju ladak Nilip constituency along ke MAC chot sitame bang pokali si kedam nang, ghonta isi atovar, adha ghonta lerok. Sitame ladak ke adha ghonta atovar si 2 ghonta nangkok. Laso aphuthak ente puthot nangli pilo ante kachiningri thuji ke? Neli ke kachiningri pon thuji ke lahenlo je alangli hoitu la-an le dundedetlo tahai mene. Sitame amethang ahem athikup an kecharkok asonte mesenji ma pusi neli ke ahin pen kachiningri. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan pilo ante nangli message kipiji ke? Message kipiji ke lahenlo je alanglitum 2018 aningkan pen bihoisi phita ingti peme le alanglitum labangso atovar abang patangtedet ma up to Rongbonghat an laso ahutsi laso en ponlo. Lahenlo je alanglitum la sitame ako alanglitum nangkecheklem thuji aphan kachiningri pon mate netum rat hoi pen kipu ponji ke lahenlo je netum alanglitum aphansi kepathe pading tangdetlo pusi netum aphan ta nanglang asonte mesen. Ako puthot rat ta lasi langthupo. Tangte Congress party kedobom ahut alangli ex EM Roton Ingti kaningje ke neli dolong setame bonai-etlo, kaprek kaprek scheme setame vanpiklo, Duarbagori angkangpi aphan ke pu alangli ningje lapen la tovar setame neli nangbonaipilo akehai Sir Richard Tokbi si phangno lapu, labangso alam ko-an ahok? Labang ke non kedo a EM aphan setame puret ta hingno. Athe kopi apot pulo tangte non mohordar atum si bisi ke tovar ke plangnopi. Lasi neli kipudamji abang ke mohordar atum laso atovar abang kanghon pen netum aphan nangchethok pitha. Bikhek laba ke nangli ke mohordar, sen mohordar atum aphansi kachiningri. So, tovar kachiningrilo. Oh, kachiningrilo. Nangli men? Neli men lake Anderson Singnar, dak Deithor. Kecheng lake rat apharman ajoine lapen tovar kadokave nangmethek prong hinolo pu ajoine si nelitum nangbarlo lapen ladak ke auto station pen mane isi hini organization pu alam kali, rat lake rat. Rat ajoine pusi lasi pirthe along ke rat pen kali lipu de nahok ta lele, recho le baji ta rat nai. Political pathu sitame council along hoi ni dunji aphan sitame rat nai pusi rat pensi nelitum kethurpo lasi rat akachiningri, rat akemang abang ke pachun pon nai pusi neli non council along kikhi bom abitung atum aphan, Team Karbi Anglong atum sitame chiningrilo. Lasi labang ke komane political issue ta ave, thang ta ave, labang ke rat atovar pusi rat pensi nelitum kethur, lasi rat pensi kachesong. Ladak abang ke nelitum komane KSA atum a-issue tang ho komane auto ison atum a-issue pulang mali, rat a-issue pusi lasi rat pensi nelitum kachesong, lahai henlo. Tangte labangso atovar ke, ene rat ke theklongpiklo, theklongpik lapen rat lake puk ta kali, lake social media along puta kaike ta suthang pluklo, keso un-e pen chenglok. Tangte komatne delivery case tang ho, mate kaprek kaprek a-case setame tovar along, tovar angbong lapuson kemep joi pine ta do ma tangte labangso tovar kedang vang. Non abangke pajuno kartang, laso alam abangke nang arjudun longlelang, bonsitame do tahai pu mene avedet tahai labang nelitum chini un-e. Lapen apar sitame non jongsi laso atovar amohor, kehenopik amohor pen langdamlo pute labangke ilitum angring thevik anlo, athe pi apot ma 108 ke lake dam asi un-e. Lake kadokave ta chini prong. Pherangke athengno amatsi ningjedet pu alam kali, lake kadokave ta chinilo lapen nelitum dangni a-motorcycle heihui kapakong along anta siksakpiklo. Auto atum kasiksak chot kali, la dangni anta kasiksakso kali. Lasi laso aputhak abangke la non kevangjilang apor jongsi lapusi selam le kacheleng ahiring tangbomlang li pute. La kevangjilang apor abangke 108 ta cheleng un-elo, kadokave ta cheleng un-elo, la delivery keso ke-un-e atum aphan sitame ilitum kapajok unji aphan abang sungkrung tahai labangke, labangso tovar pen lok abangke. Athe ilitum keso dokoklo li pute endam pensi keso kachelang ahem ke pon-i, halaso kepon un ahut abangke ilitum kopisi menmen ketong sekot abangke pali unpo, laso alam dolang. Lasi laso aputhak abangke choningri theparpiklo, kadokave la Karbi Anglong Autonomous Council along keja Team Karbi Anglong abitung atum aphansi choningri parpiklo. Labangso Karbi Anglong atovar lake Duarbagori atovar lapuchot kali, Karbi Anglong atovar lo, Karbi Anglong National Highway lo, labangso atovar abang prapjin pen ardi ke-enji aphansi choningri lapen apar sitame labangso atovar keselam ponji aphan scheme kepadeng pen chenglo, kaprek kaprek hala officially keklem apor nangkok ta thek mene, bonsitame labangso aphrang abangke la non kapachejeng tut sangti arlong longle keroi atum abangphu atum abang la chethokvek ni pusi nelitum pen choningri paklang ponthulo. Neli pen Thare Amoron Terang, neli dak Deithor angkangpi arong kedo abangphu. To neli dak Deithor Auto Association a-president lo. Lahai neli ketheklong pen kaningje kethanji pu abangke lapu henlo, dak Lobonghat to Rongmonghat atovar. Non la gari so mokha kedam nelitum tovar dikdarpik, lapen ladak gari kethe dumper lahai atum sand gravel construction komat mane la businessman atum lahai atumsi tovar abangke la overload vangpo, phalangno bomlo. Lasi nelitum ladak auto ke passenger lo, hanthor kejor ta do, lahai ke nelitum ke ani vang alom soso apor choji. Sitame non nelitum aphan abangke lahai kedam kevang atovar anta phalangno lapen nelitum kachejeng kedam kevang sungpiklo. Lahai neli pudai abangke la PWD, ladak PWD in charge Chandra Ingti, alangliphan neli lamthe pen ke choningri puthu abangke, nanglitum ta hem dojoi pu abangke pinchongre non, rat atum along pen nangchedon un ra, lapen rat atum along kam nangklem un ra, rat atum pen nangchesong un ra, lahai akam angno anta konatsi kevak ke, kehingno, konatsi kevang nangji ma lahai atovar anta nanglitum hong nangbardun ra. Rat isi, rong isi, dak along chejeng phunji, chedam phunji, lapen hodai mata atovar nangtum aphan nangchelanglo aphansi neli nangchoningrilo. Te, auto ke nanglitum dambom ahut konat atovar abang ke kehingno, lapuson ta do ma? Lake nelitum dai ahok alam chethan dak apot, konane passenger dam, Rongmonghat pen passenger, ba Rongmonghat pen hanthor. Hapu pen vanglo pulote nelitum dak angbong isi ato, ilong adim inglong do, laso anglong pen danglok aphi aphrang nelitum ta mane tovar kedam siksakpik. Lasi, laso tovar kipu dai abangke dak Hanboka alum pu ilong adim do, laso adim abang nelitum sungpik, gari kethe le chingthang lut pute nelitum ke tovar avelo. Passenger ta ponmo avelo, lapen rat atum ta chejeng cheleng aphan sungpik. Tangte labangso tovar nanglitum aphan nangbonai pipe le pulote nanglitum la auto association atum komatne sodet un-edet pusitame emergency dokok tame nanglitum kedamji nangli ning hang ma? Labang nelitum siksak chetlo, bang jongsi nanghang pulote nelitum kedam kedam nangpo, keso ke-un-e anta, sitame atovar kehingno pen ajok nelitum pali un-edet ke lake la nelitum ning duklo, lapen hala nangkehang atum ta, kesodet atum ta aphan ta ingjinso nangkoklo lake. Tangte nanglitum be auto association pen bikhekkoi kachiningri ke ma aphan lo nanglitum? State Mohodar aphan ma, tangte Team Karbi Anglong aphan ma, mai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM sir Richard Tokbi aphan lo chiningri. La nelitum kipu dai abang ke non amat ke council along kechari bom, dak anghoi kethe kangni atum, lapen dak itum pini local contractor, lapen lahai la ison sonia businessman atum aphansi, tamne tovar la-an sose nanglang pithekji, kacheleng thuphun methi aphansi neli chiningrilo. Dak ke nanglitum auto association ke auto ke kum an do-iklo la auto area abang. Non nelitum langdam bomlo auto abang ke pupu chethak rep alam lo apot akrong do apot tovar lasi hum thomkep phlikep bak do-ik. Sose dana langdam lote. Nangli men chethan ma? Oh, neli men Roshan Singnar, neli president auto association lo. ৰাস্তাটো বেয়া হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ ধানুকা কোম্পানীয়ে এই লুংবংঘাট পৰা মানে অকণমান ৰিপেয়াৰিং কৰিছে। এতিয়া আৰু অকণমান ৰিপেয়াৰিং কৰিলে ভাল হ'ব। কোনটো কোম্পানী ৰিপেয়াৰিং কৰিছে? ধানুকা। ধেনুকা। আৰু ধেনুকা, আৰু বেলেগ কোম্পানী আছে নেকি এইফালে কাৰ্বি আংলং চলোৱা? এই দাইথৰ মই ফালে? বেলেগ কোম্পানীটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া আমাৰ মালিকে পেলাই আছে অকণমান। ৰিপেয়াৰিং কৰি আছে। ৰিপেয়াৰিং কৰি আছে। আৰু মালিকে কৈছে আৰু ৰিপেয়াৰিং কৰিব। বৰষুণ পৰি আছে। এতিয়া ৰাস্তাটো বনালে চবেই ভাল। চবেই আমাৰ ভাল। ড্ৰাইভাৰবিলাকেও ভাল। কিয় কাৰণে ৰাস্তাটো ভাল গোটেই হৈ আছে। গাড়ী? গাড়ী চলি আছে, অসুবিধা হয়। চলিব লাগিব গাড়ী। গাড়ী বেয়া হয়, স্প্ৰিং ভাঙি আছে, গিয়াৰ বক্স বেয়া, ক্ৰাউন বেয়া। উপায় নাই। গোটেই গাঁত হৈ গ'ল ন? গাঁত হৈ গৈছে। ৰাস্তা বনাব লাগিব, ৰাস্তা বনালে আপোনালোকৰ অসুবিধা ন, গাড়ী অসুবিধা। চলোৱাটো? ৰাস্তাটো বনালে, ৰাস্তা ভাল হ'লে চবৰ অসুবিধা। এতিয়া বাই চান্স মানে ৰাস্তাটো ব্লক হৈ থাকিব। হয়, হয়। হা, গাঁৱৰ ল'ৰা ছোৱালী কিবা অসুবিধা হ'ল, এম্বুলেন্স এটা আহিবলৈ দিগদাৰী হৈ যাব। দিগদাৰী হৈ আছে। হা? স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে। ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে। হা, ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে। হয়, হয়, হয়। ৰাস্তা ভাল হ'লেই চবেই ভাল। হা, আমি ড্ৰাইভাৰ, আমাৰো ভাল লাগে। গাড়ীটো, ৰাস্তাটো ভাল হ'লে চলাবলৈও ভাল। হয়, হয়। হা, গাড়ীও বেয়া নহয়, চবৰ সুবিধা হয়। আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মোৰ নাম নীলকান্ত সিং। ক'ত থাকে? মই নুমলীগড় ৰোডৰ পথাৰ। গাড়ীটো কাৰ হয় আপুনি? এইটো ধেনুকা কোম্পানী। ধেনুকা কোম্পানী। ক'ত? এই আমাৰ 555 নুমলীগড়। নুমলীগড়।